Dyma ni wedi cyrraedd uchafbwynt holl cystadlu'r deuddydd yma yn cylch y cyffylau ac yn cadw cwmni i fi fan hyn. Mae Mr Peter Jones wedi bod efo'n gilydd dros deuddydd, ac wrth gwrs Catrin Rhys sy'n llys genhades ifanc y gymdeithas blwyddyn nesaf. Pencampwriaeth y Bridiau Cymreig. Dych chi'n edrych mlaen? O, dyn. Mewn cwmni da. Yr hen a'r ifanc, y dŵl a'r doeth. Fi o'r dŵl, hi o'r doeth. Wel, Catrin, wrth gwrs, mae'r chwaer wedi bod yn cystadlu yn y ffair. Do, gath i diwrnod da iawn ail yn yr bolus adran A. Adran ec yma heddiw? Oedd, gath i 7 fi'n meddwl heddi, yn clas cryf iawn, so hapus iawn. Da iawn. Wel, dyma ni y 4 bryd Cymreig sydd dan sylw'r beiriad, Mr Ifor Lloyd, Bryd Faderwen, a dyma ni Pencampwriaeth yn adran y cobiau Cymreig y bron ar top model. Ac oedd hi'n ffres iawn bod yma yn y dosbarth. Oedd, yn lle clas cryf iawn i fod yn onest, a mae'r cobiau Cymreig heddi wedi bod yn adran cryf, dim ond heddi fi wedi bod mae i fod yn onest, ond rhwng y arda heddi fi'n credu oedd yr adran dy yn adran cryf iawn a wedi gwneud yn dda iawn i fod yn Pencampwriaeth. Pencampwriaeth yn yr adran B. Dyma ni Mr Mark Tamplin, Brydfa Graius Hall, ar y bolus yma. Top a cwcw dwi'n meddwl i fi henwi. Mark Tamplin wedi beirniadu Pencampwriaeth yn host of the year show eleni, so mae fe'n cystadleuaeth cryf iawn. The Perpetual Trophy Award as champion of the Welsh Section A. And so we welcome our sponsors and our representatives of the sponsors into the ring. We have representing SBC, Sarah Raymond. Representing the Welsh Government, we have Alison Ebsworth, and representing Dunbeer, Andrew Edwards. So warm welcome to you. Dyma ni Mark Alice Kilby yn derbyn yr osglwm Pencampwriaeth y Bridiau Cymreig yma yn y ffair eiaf. A'i dilyn glamorais wedi symud a wedi creu argraff wedi plesio'r beiriad Mr Ifor Lloyd, Bryd Faderwen. A Gil Wobber yn mynd i Dafydd Jones a fron ar top model. Croeso hefyd i'r noddwyr a'i gynrychiolwyr. Ni'n ddiolchgar iawn i chi am noddi i top. A ni'n hapus iawn yn gweld chi yn y gylch. Ar gyfer y seremoni arbennig yma, sef Pencampwriaeth Cymraeg. Homebred, Philly Ford. Liz Kilby, the story continues. You're having a smashing fair. An amazing winter fair. I just can't believe it. It's fantastic. Absolutely fantastic. Well, Welsh champion and now on to the Supreme. Yep. Wish you all the very best of luck. Thank you so much. Thank you. Thank Da you. iawn. Now then, for hands together for the champion Welsh at the show. All the way from Essex.